banh về tam trắng này. This is thinner apply for the solar lights for easy to remove. Okay. We show you to do like this, okay? And be careful, do the glow like this, okay? So start displays. After that, displays a little bit. Bao giờ chú, bông bông thật nia xuống sạc cùng, chùm kênh channel YouTube nâng Facebook page của nhóm. Okay, hello everybody. Please welcome to join my YouTube channel, my Facebook page. I'm Sabas. Today I have a very special topic to share to all of you. How to remove and to replace the battery for the solar spotlights. Okay. បាទបងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវិធានបទពិសេសជជែកជាមួយបងប្អូនគ្នាទាក់ទងនឹងការដោះហើយនឹងការបដូរថ្មថ្មីចំពោះអំពូល solar ប្រភេទ pha ដល់អ្នកនរគ្នាអូខេមុននឹងចូលទៅដល់វិធានបទបើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនត្រូវបាន subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំឬក៏ follow Facebook page របស់ខ្ញុំអូខេសូមជួយ subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំហើយនឹង follow Facebook page របស់ខ្ញុំនេះផងបើសិនអ្នកនរគ្នាបានជួយវីដេអូដែលមានសារៈប្រយោជន៍ដល់អ្នកនរគ្នាហើយជួយ share ចែករំលែកវីដេអូនេះទៅដល់បងប្អូនដទៃផ្សេងទៀតក៏អាចទទួលបានវីដេអូនេះជាចំណេះដឹងដល់គាត់ផងដែរអូខេ Okay, for who you not just subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page when you meet very useful video. So like share my video to other people also you can watch can get knowledge from my video also. Okay, thank you. Okay, now clear about one na. Okay, don't see always. Okay, for this video we show you step by steps. Until you know and how to do so by yourself also no problem. Okay. បងប្អូនវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើដំណាក់កាលមួយៗទៅដល់បងប្អូនអរគ្នាដើម្បីបងប្អូនអរគ្នាយល់សម្រាប់បងប្អូនដែលចេះហើយមិនបញ្ហាសម្រាប់បងប្អូនដែលមិនទាន់ចេះអញមើលវីដេអូនេះដល់ចប់ចឹងអ្នកនរគ្នានឹងអាចទទួលចំណេះដឹងហើយនឹងធ្វើការងារនេះបានផងដែរបាទឥឡូវយើងចូលទៅដល់ប្រធានបទវិញអូខេសម្រាប់អ្នកដែលចេះហាត់បញ្ហាសម្រាប់អ្នកមិនទាន់ចេះអាចមើលវីដេអូនេះដល់ចប់អ្នកនរគ្នានឹងអាចទទួលចំណេះដឹងនឹងអាចធ្វើការងារនេះបានអញ្ចឹងណាអ្នកនរគ្នាអូខេ Okay, so now let's change your topics. Okay, for who know this is no problem, but for who not yet knows, okay, can watch this video so you know how to know and understand about the process of this works. Okay, បងប្អូនទៅតងនៃការដោះរបស់វាទៅមកការដំបូងអ្នកនរគ្នាត្រូវធ្វើការដាក់នេះមានជាអូខេអ្នកនរគ្នាមានសាំងអូបឬក៏ជាពេលការក៏បានធ្វើការចាក់នៅជុំវិញវាអញ្ចឹងណាជុំវិញវានឹងទៅហើយទុកវាអាប់ចោលរយៈពេល30នាទីទៅបើយើងធ្វើការដោះអូខេ for removing we should do the thinner to throw around each of the lines, okay, each of the line, and keep it for around 3 minutes, okay. After that, we will start to remove. And for the kind of lights, mostly the solar light, the spot solar lights, it's like this. You the plastic, or not sorry, the plastic, the glass, and use the glue. So it's very hard to remove, but it can remove. Okay. អ្នកនរគ្នាប្រភេទពូលpha នេះទូទៅវាប្រើកញ្ចក់ហ្នឹងទូទៅវាប្រើកាវទីច្រើនអញ្ចឹងវាពិបាកក្នុងការដោះណាស់ត្រូវដោះត្រូវប្រយ័ត្នមិនចឹងវាអាចបែកចឹង
ta dương đo bàn chẳng hạn chẳng hay cái chạ ca nó bị cà pi chừng điệp tật rồi chẳng code this để do the like sealant for the seal for prevent the water go inside the lines. Okay, so we use the thinners around the edge of the lines. Okay, and keep around 3 minutes. So we start to remove. And to remove, we have only this one like this also can, and this one the thinner, so easy to remove. Trong bốn là nạp cá đó dương cho bây giờ chặn bên cá nó có sang ốp hái chân dương mình có xây bán đi sẽ đa tí để mấy sửa thôi cá dương đỏ trắng nữa anh tiếp tục nạp spot tiếp dương trời mình bàn tá. Okay, for safety we are using safety glass. For this one the glass sometimes will can go through to your eye, particle through your eye. Okay, so save single. Okay, chẳng tới mình bàn ta cà phê tiệt chụp phân đây hai đường miền sắm đại bàn tay tiệt trắng là đọc này bây giờ cà phê về đó cà phê một đáy hay là cà phê tiệt chụp này bây giờ chập đám mà ca giờ đọc từ học này. Okay, now let's go to the practice. Okay, now let's go. នៅការចាក់សាំងក្អូបឬក៏ប្រេងកាតតាមប្លោះផ្នែកចំហៀងនៃកញ្ចក់របស់វាហ្នឹងមុនថាបង្ហាញអ្នកនរគ្នាទេឥឡូវបង្ហាញមកដើម្បីអ្នកនរគ្នាស្រួលយល់ Okay, before I said not show you how to through the thinners each of the solar lights, but now I will show you. Okay, easy you to follow and understand. Okay, chẳng là dương chắc rồi nếu dương này ta mà channel lắm rồi dương cho được tu tinh máu hơi dương chắc bánh về tam trắng nè. This is thinner apply for the solar lights for easy to remove. Okay, so after we apply, so we wait for the 20 or 30 minutes so that you try to remove the glass housings of the solar light. Okay, chẳng những tôi bị chạm hai dừng tôi bị chạm là mà pay tới 30 tí bằng bộ nó này hay tập đó đừng dừng thôi cả đọc về rồi cả trong phải giặt chẳng á bằng chân với anh bài. After that you will remove be carefully, you not remove carefully will damage the glass, and also should wear the safety glove also to prevent your hands. Okay, chẳng như đọt trong gian hai cùi mình làm lại bên cà phê rồi một đài chứ. Okay, nên là Around 30 minutes, so we start to remove. But I already removed some only show you to do like this. Okay, and be careful, do the glow like this. Okay, so we start this place. After that, this place a little bit. So try to be careful also, but little bit scratch. Okay, but no problem with can use. Okay, chẳng về riêng đặt trong cái chọn cái tích tái này nếu mình tay gì về mình bánh há cái bài tập bài ở dương pram cao để chẳng hành bài xa đấy trong pram nào nếu cứ dương chừng này về dù đá hai viên mình chỉ càng sửa mình ta những ai thua bán chắc trong hai thì cắt tay này ở thưa trong ai thua bàn chẳng nữa. With this I not show you for fully show, but only tell you the techniques how to do already. So it you can say it's hard to do, but we can do. So, okay, move. Okay, like this, little bit. Try to hold.
so after that it will come out okay ចឹងអ្នកនេះវានឹងចេញអ្នកនេះអាចបើកបាន okay so now we is already removed លោកគ្នាឥឡូវយើងដោះកញ្ចក់បានហើយឥឡូវសល់ផ្ទៃវាក្នុងអត់បញ្ហានេះថ្មរបស់វា this the batteries okay បាក់តេរី also they apply glue also ចឹងថ្មក៏គេដាក់កាវឲ្យជាប់ដែរអ្នកនរគ្នាពិតគេធ្វើខូចបោះចោលហ្មងអ្នកនរគ្នាប៉ុន្តែយើងអាចធ្វើការជួសជុលអាចប្រើប្រាស់ឡើងវិញបាន mostly the factory they don't want we to repair when any problem affected it throw to the garbage bins after that buy them again so they can get money from us but we want to save money so we can repair it's no problem okay okay this one the batteries cònថ្មរបស់វាឥឡូវខាងកើតដោះឲ្យអូខេថ្ម this battery is 3.2 volts and 10 ampere hour ចឹងអ្នកនរគ្នានេះថ្មរបស់វាហ្នឹងគឺ 3.2 volt ហើយពូលគឺវា10 ampere hour តែវាដាក់ដែរថ្មនេះគឺយើងផលិតនៅ2022ខែ5ចឹងយើងឥឡូវ2024ទូទៅថ្មប្រហែលបាន2ឆ្នាំជាងហើយគឺត្រូវខូចហើយ mostly the solar battery you can use around 2 years okay so very defected okay you have to replace the new one okay next I will show you how to replace the batteries okay ចឹងឡើយបន្តទៀតយើងនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាពីការដូរថ្មថ្មីអូខេតែមុនធ្វើការដូរយើងធ្វើការដោះកន្លែងចំណុចនេះមួយខ្សែយើងពីរខ្សែថ្មនៅមួយមកអូខេ we remove this out and put the new one for this place okay now we start okay អ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងធ្វើការដូរថ្មថ្មីដល់អ្នកនរគ្នាដើម្បីអ្នកនរគ្នាបានមើលផងណាហើយមុននឹងធ្វើការដូរសិនអ្នកនរគ្នាត្រូវការថ្មអំពូលសូឡាគ្រប់ប្រភេទអីខ្ញុំមានលក់អញ្ចឹងយើងត្រូវការទៅខ្ញុំបានអញ្ចឹងokay this battery is a problem okay this one you want this one it 10 ampere hour so when the old one defected so we should replace the higher capacity than the old one example the old one is 10 ampere hour so you can use 15 ampere hour or 20 ampere hour or 21 ampere hours is no problem okay if you use the higher than the old one meaning your light can work full night also the battery not easy to defect it will expand the battery life អ្នកនរគ្នាដល់ពេលយើងបើថ្មចាស់ខូចហើយចឹងដូរថ្មថ្មីកុំដាក់ថ្មដែលមានកម្លាំងដដែលឧទាហរណ៍ចាស់វាកម្លាំង10 ampere ម៉ោងចឹងគប់ដូរថ្មី
đập ram pe máu vì cái nhóm miền đập ram những ai đã đập buồn pe máu vì mà năng mà mơn buồn pon lên pe máu ở chỗ nè và năng có bán rồi những ai đã thông chứ năng có bán đấy phơi được mà phơi mùi pe máu mà năng pi mơn mà pon lên pe máu có bán này chứ đã thôngแบบนั้นคือพอประโยชน์ធ្វើឲ្យថ្មសម្ពុះសូឡារបស់អ្នកមិនងាយខូចហើយនឹងវាអាចភ្លឺបានយុទ្ធភ្លឺអញ្ចឹងណាតែពិសេសផងដែរនៅពេលអ្នកអស់នេះដាក់ទិញថ្មមិនមែនចេះតែទិញធំហួសហេតុអត់គិតវាខ្លះដាក់ទៅអត់ចូលគ្រួបអត់កើតអីចឹងណាគ្រួកើតទេ when you choose the big high capacity battery so thinking about the space of your solar light battery okay if the space small cannot use big like this cannot install bags your solar light cover okay ចឹងមកយើងភេទថ្មយើងប្រភេទមើលកន្លែងទីតាំងនេះផងបើសិនវាទូចទេយើងអាចប្រើមកពាក្យពួកប្តីចេះណាបើប្រើទូចចេះអញ្ចឹងហើយយើងដាក់កើតទេសារវាមកតឹងចេះយើងដាក់អង្កើតវាឆ្អៀតចឹងអញ្ចឹងគិតអំពីកន្លែងទំហំនៃថ្មរបស់អ្នកនរគ្នាផងកន្លែងដែលត្រូវដាក់អញ្ចឹងណា okay so now we start to install the new battery ខាងក្រហមយើងដាក់ខាងបូកទៅខាងបូកនេះ B បូកហ្នឹង B positive so meaning the red color the positive of the batteries okay ចឹងហ្នឹងដាក់ខាងហ្នឹងទៅ okay so that will connect the negative the B minus here okay ចានេះមានB ដកចឹងខាងដកហើយហ្នឹងបាទអូខេអត់ថតវីដេអូបន្តិចអរគុណ now I off okay savage shop okay paste it okay now it finds okay after so we try to on off okay so now working so okay so off ឡើងបាត់វិញអូខេទៅបើយើងធ្វើការដាក់ហើយយើងអាចប្រើស៊ីលិននេះការកញ្ចក់នេះនៅក្នុងគ្នាទិញអាពេលល្អទិញមកបើល្អវាអត់សូវជាប់ទេ so use the high quality so okay so we use here apply here ហើយយើងដាក់វាកន្លែងចាស់នឹងដែរទៅដើម្បីថ្មយើងវាជាប់អញ្ចឹងថ្មហើយអ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងចានវាចូលវិញ okay so we remove the cascades after that we'll apply the new cascade or new sealant okay ចឹងយើងមានចាស់ចេញមកហើយយើងដាក់ថ្មីចូលការកញ្ចក់បិទវិញក្នុងដបូលក្រោមដបូលទេ
បាញ់វាមកមកហ្នឹងបាញ់ច្រើនពេកថ្ងៃក្រោយយើងត្រូវការនេះយើងត្រូវការដូរវាចេញវិញយើងស្រួលដោះអញ្ចឹងណា If your lies under the roof so you use less only no need to use more proceed to replace to remove the letter when you replace the batteries okay អញ្ចឹងយើងអាចបាញ់វាមុំទៅហើយម៉ាស៊ីនមកពូនេះអស់នេះខូចយើងងាយស្រួលក្នុងការដោះម្ដងទៀតអីចឹងណាពេលយើងប្រើយើងយកភេទកៅចាស់ពេលល្អយ៉ាងពេលអន់ពេកបើអត់ជាប់ទេអត់សូវជាប់ do the high quality sealant also okay or you have any gasket also can use យើងមានភេទរងបាត់ផ្សេងល្អយើងអាចបាត់រងប្រភេទរងផ្សេងក៏បានដែរ so to that we fix bags finish the finish okay it's okay បងប្អូនវីដេអូហ្នឹងមានប៉ុណ្ណឹងហើយសិនបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំឬក៏ follow Facebook page របស់ខ្ញុំសូមជួយ subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំហើយនិង follow Facebook page របស់ខ្ញុំនេះមួយផងដើម្បីជាកម្លាំងចិត្តហើយនឹងទទួលបានវីដេអូថ្មីៗបន្ថែមទៀតពីខ្ញុំ Okay, for who new, not just subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page to get more video and more knowledge from me. So like share this video to another people so they can watch the video can get knowledge from this video, okay? បងប្អូនបើសិនត្រូវការទិញថ្មអំពូលសូឡាអាចទៅទិញមកខ្ញុំមានលក់ប្រភេទព្រោះថ្មអំពូលសូឡាគឺប្រភេទ Okay ហើយថែមវាសកាត់វាតិចៗចឹងណាយើងសកាត់វាស្មើគ្រប់កន្លែងនេះវាsẽជាប់ល្អហើយយើងសកាត់វាឲ្យវាស្មើគ្រប់កន្លែង press a little bit for all around here okay after that you take it go to dry under the sun for 2 hours like that so we become normal so you can take for installation អញ្ចឹងនៅពេលយើងស្កត់វាហើយយក5ថ្ងៃ1ម៉ោង2ម៉ោងទៅវាស្ងួតហើយយ៉ាងនេះអ្នកគ្នាចាប់ដើមយកវាទៅដាក់ដំឡើងបានអញ្ចឹងណាអូខេ see you next video អូខេជួបគ្នាទៅក្រោយបាទ